at Lake Agco Integrated School. Dahil sa Nobyembre, Happy birthday to you. Ikaw nakakainin mo bukas. Happy birthday. Ginawa mo yan. 5% na yung record natin. Para talagang nakapit siya doon. Happy birthday kahit to malayo kami, mayroon pa palang nagmamahal ka. Ano? Tulad yung na GME Kapuso. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, Mama. Thank you. Happy birthday, Mama. Love you. Thank you. Love you, Ma. Love you. Stay alert dahil dito sa Amihan at Spearline, Daming pera, Ma. low pressure area sa labas ng Wow. area of responsibility. Picture ako, Mama. Mama, saka ikaw dali na. Ika dito na. Sunod na araw, minomonitor natin ngayon. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, malabas ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Ang labo ni. Ma. Buksan mo. Hindi mo bubuksan. Buksan mo. Wala ko kay. Regalo ko, hindi mo bubuksan. Hindi ka. Hindi gano'n. Wow! Wow! Ako blast! Para daw di ka nakukuha lagi tubig. Di ba lagi ka kumuha tubig doon? Wow! Cute no? Ngayon nung ako inuminan. Saan mo? Tingnan mo. Ito sa camera. Ito. Saan mo? Wow! Ngayon na ako inumin. Wow! Wow! Oh, buksan mo. Payong. Amin na to. Anak ko ako. Hindi, di ba lagi ko nawawala payong mo? Yung payong mo eh. Oo. Wow! Oh! Ganda. Naku. Wow! Happy birthday! Happy birthday. Thank you. Ang ema. Halika na, sukob ka na. Dali. Happy birthday! Baka may play money dito. Bakit naman? Mama mo. Bukas sa mama mo. Ha? Yaman ni Madan. Dali. Ako muna pipitas. Pinagtisabit pages mo niya. Dala ko ako. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Wala. 'Wala namang bumati sa akin, mag-ikaw. Ken. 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 Ken
Ma, Happy Valentine. Patay na utak pa. At ito. Ah, Sabi ko kay Ambet, Valentine. ang dahil kong text kay Ambet, di ako sinasagot. Tapos sabi ko, Bet, sagutin mo naman ako. Tapos binati ko. Sabi ko, niloloko ko. Sabi ko, pupunta kami ni Ani sa sa Pizza Mall. Ma, Happy Mother's Day. Kung may isadali. Oh. Meron ka din, may palit ka. Oh, dali na. Sige, oy. Ang cute nga nun sa'yo eh. May ilaw pa, oh. Happy Mother's Panalo si Day. Violet. Hinga na. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Naku, nakita na. Nakita pala. Nakatete. Dami pang bingo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kaway mo to. Yun. Happy birthday. Happy birthday. Ayaw, ma'am. Ayaw. Yes, nalabas din. Liz, bukat mo na. Ay! Thank you. Takis, takis. May kiss pa isa. Ano regalo sa'yo? O, kiss mo, mama. Dali na. Mino pa. Palitan ka. Puro tingin na yan. Thank you.
It's so beautiful, right? Ano yun? Jojo ay bumaba. Nantok si Iris, oh. Ayan na, anak, may araw na. Wow. Ano po? Wala kaming pagkain. Pengi daw. Burger, cheeseburger yan. Cheeseburger. Ngiti ka, ma. Ngiti ka. Wow! Cheese, sabi niya. Cheese. Ah, paano? Paano? Cheese. Sabi ko yan. Calamares o camaroneris? Gusto ko may pancit. Pancit ano mi? Yung pancit, canton, chami, bihon, niki bihon. Pancit canton daw. Sige nila, ano ka lang, malapit din dyan. Pag natapos siya mag-serve, malapit din sa akin.